Assuntune declara husi Sefi Bancada Fretelin, deputado Francisco Miranda Branco, ba jornalista semana ne. Branco hateten Fretelin huri ulu kedas, kair prinsipio hakarak dialogu, ba besener terasik declara, dialogu la preve ye Constitução República Democrática Timor-Leste. Kona ba publikasaun sekretario-geral partido Fretelin, Maria Alcatirini ia media sosial, nebe Liga Hosanana, deputado Fretelin ne la koifo komentario, mai be afirma det katak Mari la odiu sanana. Ulu kena usu atual o diálogo. A mini Comitê Central Fretelin decide atual o diálogo, dia kada loron rua mai usi senerte responde katan laia diálogo. A mi colia ne apela ba diálogo. Dia constituição la carga diálogo. Então, democracia ne la belatura moto colia. Ita la belisa lo como alo dete. Ita na nação ne precisa tura moto colia. Quer momento a mi pronto at colia ba malo. Tamba, ita ne mau alo dete. Ita moris ya nação ida, nebe RTL, RTL ne ita nia uma lulik, uma fukum. Na ditadura moto que uma mão de dele no samba que está se conto com malo. Honune vice sefi bancada CNRT, patrocínio Fernandes Hateteng, atu hakoto impasse político atual, la precisa ia diálogo, tambale ia atu lau tuir dalang legal. Político mai hosi problemas viola lei Roma, fila fale ba cumprir lei né? Então, bele akutu impasse. Ita murizi hana sao ida ita bolu di hani estado di direito demokratiko ne atu hati hati di han aktu soto tu estado ni nian ne tingki bazi ba lei. Ne bi ita hanu isi hantu lei sir ne ni valuri hana be se ita ba kontra ti ita ba viola ti lei depois ma ita bolu dialog. Dialog hotu kine inderu viola fale lei ba dialog fale tine inderu viola fale lei per dialog fale investimento sir be halu wale ita ni estado di direito demokratiko ne ni nian valuri ne ba hana. Antes ni sefi bankada CNRT, Duarte Nunes mos declara katak, líder partido CNRT, Kairala Sanana Guzmão, nunca odiu Maria Alcatiri. Mas que Maria Alcatiri halo publicação kona ba Sanana ni aktividade hanesan asaun karitativa. Fátima Pereira, Eliu Gaio, GMN.